naku ngonzo ngathisa sidonki yo samnene yokuba zadonki zingena apha yo phofu ngapha ndiphekele izinja alitshisi ilanga alitshisi ngoku kufuneka ndiphinde ndibile ndime ntsimbi ndiqhubane nezidonki uba wedwa ninani ndihleli indoda ibrother yabo oh hey. So I was saying ibrother yam went back to school. He was the one to take care of imfuyo plus nezinja phofu inzinja imfuyo naye like aziphekele izinja atyhale igusha ngoku now that ndindoda seleyo ithi into ke ithenda ishiyekele mna oh hey inani andalengqatsile isikuyo phofu phayana funeke ndiyojinga phezu kwembiza yepapa yezinja ayantshontsha amanzi oh hey after zawuphandla le sunscreen soze ngachithi ndizama ne-content back like I never left guys. Ubanenwele ziphele ebunzi kodwa I wanted something engazondisokolisa xa kuqala kwabethunana. Funa izinto easy nokwenza intloko ndiyakucapukela ndiyadikwa because wayemele sichophe ii-hours ezingaka ndiyanqamba board. So bendingafuni uhlala phaa ixesha elide, ndifuna into ezoba quick mandiphathwe entloko ndiphinde ndiyekwe bethuna kusemnandi. And mna ndiligwala shem like fike ndibe nditshonatshona ndililalila sendihair dryer sendisithini like yo ndiyoyika uphatha entloko shem ndiyayoyika into ezentloko but soze ndichele ngoba intloko yam ndiyayibona laa shape yayo ayikho right. So ucheba hayi is not an option shem. Asesikolweni nithi hey kum azuthenga ngathi sisi mingaphi iminyaka yakho uthenga yanga esikolweni awufundi uthini uthi nditheni ndiyonqina wena utheni ungayanga nam zaya ngomso niyaphi ke wonini ikhaya lena alikho phaa kunonkosikazi alikho phaa ikhaya lena ningabaphi ungubani igama lakho ungubani wena igama lakho nguboy hayi boy ke phaa ndihleli ndodwa hayi bo wena uyoyika uhamba wedwa hayi uyaphosisa ngosuku lwenonkosi uhamba wedwa uhamba naba hlalapha kuloo manzi mama kamanzi bani mamakho wena babhayini ke ndiyandithanda niyeva thanda nani ndiyandithanda yes okay ndiyanijonga ningabiwa anizubiwa nini okay ayihambani ke benithunyiwe okanye benihambe nje idami I'm going to town. Hey, but ke ngoku imoto ngiyohlangana nayo ngaphambili. Yo, ngase ndijike man, ndiyase sifuthufuthi selifuthe. So ndiyajima kwenje. Xa ugcwele sana umlambo. Yabo? That's why ndibile ndithe xhopho. Kukho ifuthe. Can you hear that? TBC, thoughts between clips. Yinina yinto lento xa
umuntu esithi usindisiwe okanye nikele ilife yakhe kuJesus, mhlawumbe nikade nimazi past yakhe nisazi izinto ebezenza ntoni, fike nimthuka nithi ilizwe likubethile, now you're running to Jesus. Ntoni why ningamyeki arane to Jesus guys? Because uThixo yena uthi izani nonke nina enisindwayo nenibulelekayo imithwalo ndonika ukuphumla. So if ubethwele ilizwe, it is actually a good thing uba uthi run to Jesus. Why nithanda uba ngojudge shuti search ba nina njo se umntu usithi mhlawumbi uyatshata okanye wenzekelwa into entle yabo apost online, nina nizokhangela into wayekwazenza ngo-1984 nibuye nize nazo apha. Why nithanda ulandelande? Ayiboni loo nto xa uyenza uba le nto le inentliziyo embi, yintliziyo embi le ndiyenzayo. Like, don't you see that ba this is evil of me? Why am I digging past zabantu? Mhlawumbi nawe unaye yakho qha just that way at the moment ayikaziwa. Uthera unomona, what's bothering you? Thini into? Hayi guys, nina senjeba uThixo uthi uthanda umono oguqukayo njengelungisa, uthi uthanda umono oguqukayo njengelungisa. So I don't understand nina guys, babantu into babalela izibalo guys. If there is one thing eningayenziyo lapha emhlabeni kujaja abantu guys, like yo nashem andijudge ndivele ndiqonda ba hey, you don't know the color of tomorrow guys. Suka le Clemens uqhubeka ngile kwi-meetup point but ndisabalindileyo uba bendiyazile ngenxibe i-dress le ba ndinxibe isikipesi nemikhono emide nejini wo, but ke ngoku bendiqonda uba i-dress ifuna ndibe ndi-ayina nanko ndifowuni. Ke ngoku apha e-ayinini kwam ndizilibaziseka ndibe late kwixesha eli bebelibekile. And I'm someone who's so punctual. Like I keep time, and I hate people who don't take time serious. Like about time asidibane ngexesha elithile ndafika phamna. Oh, so nika nje few minutes ndijike uba ukafiki because ndilithatha serious ixesha. So andithandi xa ibe indima olibazisa umntu. Ngoku umntu andibhokanga xa umntu endilibazisa. Umzekelo yabo ngoku andiweyithanga na for long sebendifowunile sebefikile. Boba bendabe ayina apha. Just to know, to make you smile, and you need me to hold you close. Guys, I can take me. Yama? Lento le paint is very expensive. Naleni paint ayifani nale mhlophe. Kulo nyana ka besenza lento. Nanke. Yeah. Ale mali nebha, ale mali nebha. Oh. Ibala litshintshiwe la. Ngana ubahlale